Kompara ho traballadór sira husi nasaun seluk ne'ebé servisu iha Koreia do Sul no sai husi sistema, Timor-Leste okupa númeru 1. Diretór Jerál SEFOPE, Carlito do Rosário Cabral, informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha salaun SENAI Becora, Dili, segunda-feira, loron 7 fulan Outubru tinan 2024. Iha fulan kotuk, governu Koreia fó ona atensaun mai SEFOPE, tanba fulan kotuk, diretór empregu estranjeiru bá tuir enkontru iha Koreia, no sira fó duni waring mai Timor. Tanba daudaun ne'e, kompara ho nasaun sira seluk ne'ebé haruka sira-nia traballadór bá servisu iha Koreia, Timor-Leste númeru 1 servisu sees husi sistema. No karik situasaun ida-ne'e mak kontinua, governu husik de'it tinan oin posibilidade taka provizoriamente kooperasaun ida-ne'e. Iha semana kotuk, governu Koreia fó ona avizu ba sira-nia polísia no parte imigrasaun atu halo ona asaun ba timoroan sira ne'ebé mak la kumpre regra ne'ebé iha. Nune'e, sira detein ona traballadór timoroan na'in-neen iha tempu badak, sira sei haruka fila mai Timor-Leste, tanba sira na'in-neen ne'e kleur loos ona servisu sai husi sistema. Fulan kotuk, ema fó ona warning mai SEFOPE duni, fulan kotuk, señór diretór empregu estranjeiru bá tuir enkontru iha Koreia. Sira fó warning mai ita duni. Tanba agora daudaun, kompara nasaun-nasaun ne'ebé haruka nia traballadór sira bá iha Koreia ne'e ne'e, ita-nia Timor-Leste númeru 1 ba traballadór sira ilegál. Ya? Ne'ebé liubá fó warning ba ita ne'e dehan katak se ita la book an, governu liu SEFOPE maka la halo kazu, signifika tinan oin sira atu taka provizoriamente ita-nia kooperasaun. Tanba ne'e maka iha semana kotuk, sira fó ona avizu husi ema nia polísia, no mós parte imigrasaun, halo ona asaun para atu evita kooperasaun entre rai rua ne'e ne'e taka, liuliu halo asaun ba iha ita-nia maluk ne'ebé la kumpre regra. Ya, la kumpre regra. Ne'ebé sira detein tiha ona loos duni, detein ema na'in-neen, tempu badak sei haruka fila fali mai tanba sira na'in-neen ne'e hanesan kleur demais tiha ona. Kleur demais tiha ona. La kumpre, tanba ne'e maka atu evita ita-nia kooperasaun entre Timor-Leste no Koreia sai la di'ak, di'ak liu ema uitoan maka ita deporta mai duké ema uitoan ne'e, maibé depois ninia impaktu ba ema barak. Ne'ebé agora hein hela, tuir hela prosesu, hein atu servisu iha nasaun Koreia. Tanba nasaun Koreia mós aprova ona área balu, área foun mai Timor. Ne'e fasil. Hanesan soldadura. Ne'e área foun ne'ebé sira loke ba ita. Ne'ebé ita agora prepara hela, ko'alia hela ho sentru formasaun sira iha ita-nia Timor, liuliu formasaun Tibar, para sira mak sei halo preparasaun ba iha área soldadura no mós lian Koreia. Para sira kuandu hotu, bele bá direta, teste direta, ou bá direta ba servisu iha Koreia. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.